City Ram manigis, imirongo yuzuyemo dises, paka disi dukabyisiri, situzapfa kurangira nigi, nidushaka guhangana nigi, ashopa kumenere siri, nkazaiza game manigi, sishuniga umuhungu w'isiri, nifanira muheto rukumbi, bicaye watumye viniga, morandota yamaye kurabo. Ikintu cyambabaje ni igihe nagiye gupafuminga ahantu, kumva kera nyine nkitangira umuziki kabisa. Ewa bafunga ikirori ntarageraho. Uwanyuma ni HA Paul Kagame nawe umwaka mushya. Kuko niwe uba waratumye ibi byose nyine tubigeraho kabisa. Ndamwifuriza umwaka mushya. Yo, what's up guys? It's your boy Ishi Record, umuhungu w'abanyarwanda from Mumutara. Yeah man, uyu munsi mbazaniye umujene urenze bya danje. Bro, wagwan. Kiri gute se? Ni fresh. Biracamo? Yes. Yo, nese amazina witwa ndese? Ngi banyita C-Shot nigga. Ukora iki se? Njye ndi umuraperi. Uri umuraperi? Yes. Wadutayemo agapera se? Ya, ducamo mekuku ku muhigo w'imituku, indani mu gicuku sinicime n'ibitugu, fatirana wukuza abandi bayikuzo, amurapa ndi mu kazi w'imaniga w'ibisazi, duca mu bibazo wabaza imyaka n'amazi, siniki njimikasi uko njyewe nabishaka n'uguhiga muraziba, ndi gushaka murakujya niyo nzira. Yeah man. Yes. Ndumva irenze bya danje. Yego. Hajya ngo witwa C-Shot. Banyita C-Shot nigga Mr. East Fox. East Fox? Yes. East Fox se ubwo bishatse kuvuga iki? East Fox ni izina rya gang yacu. Umuntu wo muri gang wese aba yitwa Fox. Ubwo aba yitwa Fox. Fox bivuga iki se? Fox bivuga inyamaswa bita imugwe. Imugwe? Imugwe ko nayizira. Ubwo abanyarwanda baratubwira muri comment imugwe ngiye ntago nyize. Imugwe. Yes. Okay, I don't care. C-Shot. Mu buzima busanzwe C-Shot akunda iki? Akunda iki nyine mu buzima busanzwe? Njye nkunda music. Ukunda music? Yes, nkunda music cyane. None se C-Shot mu Rwanda ni uwuhe muhanzi ufana? Mu Rwanda umuhanzi ufana ni Betray. Ufana Betray? Bya danje. Ni role model wawe? Ni role model wanjye nawe watumye ninjira mu njyana ya hip hop. Okay. Respect for Betray. Yeah. C-Shot nk'umuraperi iyo urebye muri muzika nyarwanda ari The Ben na Bruce Melody, ubona ari inde uyoboye? Hagati ya The Ben na Bruce Melody, ikibazo nta n'umwe mpfana muri bo. Ntabwo byakunda mu abahanzi bo ba legend nk'abo ngabo. Nta n'umwe mpfana muri bo kabisa. Kubera iki se? Nta n'umwe mpfana usibye nyine wenda ngiye kuvuga ngo ninde urenze, navuga ko ari The Ben, ngo nari urenze Bruce Melody. Okay. Yeah, none se C-Shot mu buzima busanzwe ukunda iki? Mu buzima busanzwe njye nkunda music, nicyo kintu cya mbere. Hanyuma icya kabiri nkunda no kurya. Ukunda kurya? Bya danje. Kurya ariko ni ibya mbere. Yo C-Shot, ubundi mu buzima busanzwe ni iki wicuza kandi ni iki cyakubabaje mu buzima? Ikintu nicuza mu buzima cyaba cyarambayeho, ikintu nicuza, sinavuga nk'ikihera. Wowe nyine ikintu waba wicuza mu buzima wakoze ni nk'ikihe? Ikintu nawe nicuza mu buzima, ko numva ntari kukibuka neza. Okay. Niki se wibuka cyaba cyarakubabaje utazigera wibagira? Ikintu cyambabaje ni igihe nagiye gupafuminga ahantu, kumva kera nyine nkitangira umuziki kabisa. Ewa bafunga ikirori ntarageraho. Ko numva ari danje se. Wabyakiye gute? Cyane ibintu byangoye kabisa.
Okay, C-Shoot. Mu buzima busanzwe ubundi tuzi ko abantu b'abaraperi batajya baba romantike. Ubundi wowe ujya uba romantike mu buzima busanzwe? Kuba romantic. Yeah. Bibaho cyane. Ufite n'umukunzi? Ndamufite. Wamentioninga izina rye kuri kamera se? Oya. Wamuvuze? Oya, muzamenya mu gikwe. Uzamumentioninga mu gikwe. Yes. Ariko nyine niba uri proud ye wamuvuga no kuri kamera nawe nyine byamushimisha tu. Oya, ko ndi proud ye nawe arabizi, ndamwemera bya danje. Ako we nagakunda social media tu. Ako wamentioninga izina rye gusa? Izina rye byonyine? Yitiranwa n'abanyarwanda. Umunyarwanda. Nyine mvuga izina rye. Bamwita Liliane. Respect kuri Liliane, nawe ubyumve kabisa. C-Shoot arakwemera bya danje. Man, C-Shoot hano nkufitiye aga-challenge gatoya. Ngiye kujya nkubwira abahanzi babiri, umbwire umuhanzi ufana. Yes. Okay, twagiye. You ready? I'm ready. Bruce Melody, Bulldog. Bulldog. Bulldog, Bruce the First. Bulldog. Bulldog, Kivumbi. Bulldog. Bulldog, Green P. Green P. Green P, The Ben. The Ben. The Ben, Betray. Betray. Betray, Element. Betray. Betray, Kevin Kat. Betray. Betray, Karfani Govinda. Betray. Why Betray? Betray nakubwiye ko ari umuhanzi mfana bya danje. Njye numva usibye no mu Rwanda no ku isi hose. Nta muntu waruta Betray. Yeah man. Kabisa ewan, shout out kuri Betray. Betray barakwemera bya danje ewan, purapo kabisa. Yeah, C-Shoot dusoza, gira abantu 10 wifuriza umwaka mushya muhira. First of all, mbere y'abantu nifuriza umwaka mushya, Betray araza ku mwanya wa mbere. Kuko ndamwemera bya danje. Yeah. Mwanya wa kabiri, Mary ndamwifuriza umwaka mushya. Yeah. Ndanamukunda cyane. Gatatu, ndifuriza papa umwaka mushya. Yes. Kane ndifuriza abavandimwe banjye umwaka mushya. Yeah. Girlfriend, sister n'abandi nyine. Yeah. Mwanya wa gatanu ndifuriza auntie wanjye from Bugesera umwaka mushya. Yes. Gatandatu. Yeah. Ndifuriza mukuru wa Vie. Nawe ndamwemera cyane, ni umusaza w'umujene. Yeah. Ndetse n'umuryango we ndabifuriza umwaka mushya. Karindwi. Ndifuriza umujama bita Ish Bikoti. Umwaka mushya. Yeah. 8. Yeah. Umuhungu bita Captain. Umwaka mushya kuri we tu. 9. Yeah. Abana twiganye bose ndabifuriza umwaka mushya. Uwa nyuma ni H.A. Paul Kagame nawe umwaka mushya. Kuko niwe uba waratumye ibi byose nyine tubigeraho kabisa. Ndamwifuriza umwaka mushya. Okay. Nese mu bantu bavuze ko natumvishemo umusheri wawe. Umusheri wanjye wababizi narabimubwiye mbere ya hose. Okay. Yo boy, we out. Ikiganiro cyacu nakagaruka, twari turi kumwe n'umujene bita C-Shoot Nigga. Ni umuraperi, afite channel yitwa C-Shoot Nigga. Ewana afite indirimbo nziza. Mujye kuri channel ye mukande subscribe. Turebe ko twazamurana. Man, muraba mukoze cyane bamwita C-Shoot Nigga. Ewana mujye kuri channel ye mu subscribing kabisa, turebe ko hari aho ibintu byava akajya naho bigera. Ndaza kubashiraho ingoma ye mukanya dusoza. Ewana arabizi cyane umujene arabizi. Yo C-Shoot dusoza wadutamo agafro gato noneho tugasezera abantu nyine to.
Infinity Ram manigis, imirongo yuzuyemo dises, paka disi dukabye isiri, situzapfa kurangira nigi, nidushaka guhangana nigi, ashopa kumenere siri, nka za game manigi, sishuniga umuhungu w'isiri, nifanira muheto rukumbi, bicaye watumye viniga, morandota ya mai kurabo, izizo zizavana impamo, morandota nakabye isiri, ndiko enjoy kalafu beat, ndiko enjoy kalafu beat. Yo man, sishu turarenze kabisa. Yo boy, we out. Yahuzo, taking the gas in the chibitas. Yahuzo, taking the gas in the chibitas. Yahuzo, taking the gas. Yahuzo, taking the gas. Yahuzo, taking the gas. Yahuzo, sinyene chafu niga sinyene bitches nagusara. Sinyene rofu bitch nifite irima bikimeta. No rapper, nifite widi nyibaye numbara chinaga. I'm way to win, I'm number one. It's Rico, risupe for kubikora. It's Rico, respect for kubikora. It's Rico, respect for kubikora. Yeah. See shoot. Yeah. Asi Fox Ish Record Bafite Oris Yeah Wabuze umuziki Ngufite Oris Ndikora ngo umubiri nasike udakora biragotora ubwo nagiye mu bukingi sinzi ko ndasho abahungu biteguye kujya sho amurasa ngenda bahasho ngo niko nigago ndabahasho stage yarapfuye ubwo nyihura n'igifuku icyo gice kirabangama ngo paka mu gicuku gucyurasho nugucyura nk'abacyura inkoko gucyurasho nugucyura nk'abacyura inkoko Bafite Oris Sishu pura Kubafite Oris Uimecha Pura Yeah, pura Ni wabuze umuziki Wanzanye mu muziki Ni wambuze umuziki Wataye igisuko ugasara urambuza umuziki urinde uricyande Asifo nkora ibyo nkunze Pura Sishu pura Asifo pura Asifo pura Bafite Oris, bro, Bafite Oris Pura